Менің туған жерім Қазақстан. Бұл неймін, есі ұстан тегімен болып. Өзіңдің жеті ата бабаңды білмесең. Қатай нәп жүрсің ретте. Hey man, өзіңде өзің жем қоласың әркімге. Әрге өзіңнің өміріңде өзің тегесің қатергеге. Білесің бе, бізде рейп баяғы терме әрине. Ол термелер қазір қалды. Хуме 21-ші ғасырда бірде тек қана рейпте. Өздерінше рейп оқиды. Білесің бе, қазақ рейпі танымаған. Қазақ рейпі танымаған. Хуме мен саған мойындай алам. Қазақ рейпі танымаған. Танымаған. Рунайман, әл, не дей аласың? Саған айтарым, бауырым, есімді жина. Өзіңнен жеті ата бабаңды ұмытпа. Шешереңді жатпа, қайта-қайта. Интернетке кір, тоқтама. Желіде отырасың, дәл сол секілді сенде. Жеті ата бабаңды ұмытпа. Ұмытпа, ұмытпа, уақыты келеді, сенен бәріді сұрайды. Күлкінде қаласың, әркімнен болмай. Өзіңнен жеті ата бабаңды айта алмасын. Күлкіге қаласың, сен бәрде ғана клоун дейді. Осы әлемде жүрген мы клоун дейді. Осы әлемде жүрген. Надан екенсіңдер, қазіргі рейпті түсінбеген. Дәреде, дәреде, осы рейпте кетеді. Білесің бе, сенің кеудеңдегі сөздердің бәрі осы рейппенен аяқталып, тосылып қалады. Дәреде, өздерінше ақша жасаймыз дейді. Бірақтан болмайды, ол ақшалары көкке ұшып кетеді. Ешкім де білмейді. Тағы да айтады өздерінше мен баймын деді. Білесің бе, қазіргі кезде бақыт ету керек еді. Әжерде жұмыс жаса. Барлық жерде жұмыс жаса. Сонда ғана қалтыңа ақша түседі. Жас қимылда, отырма, тоқтама.